Хәерле көн. Барганага хәзер туры эфир башлана. Бүген без башкорт телендә дебат уеннарының үзенчәлекләре турында сөйләшәсәк, без шуңа күрә лә әлеге халык йыелгансы, әзрәк көтәйек һәм башларбыз. Башкорт телендә дебат уеннары һез шулай ук алдан үзегезнең сорауларыгызды әзерләй тора аласыгыз һәм дә инде гомумән без дебат уеннары бүгенге көндә нимә ул ничек тормышка ашырыла, ничек уйнайдар, шуның турында һүз алып барасакбыз. Үзегез ничек үткәрә аласыгыз бу уеннарны мәктәптәрдә, авылларда һәм башка гомумән үзегезнең компаниягызда дип әйтәйек. Балалар өчен, студентлар һәм башка. Туры эфир берничә каналда бара. Монда YouTube'та, бәйләнештә селтәрендә һәм Instagram'да, Facebook'та минең шәхсән сәхифәлә сорауларны барында калдырырга була. Гомумән карап барып, шуларны без дөем җавапларны әзерләп башлыйк. Хәзер презентация буенча. Так. Кемдер ишетә, кемдер күрә. Плюстар куярга мөмкин һез монда икәнегезне күрһәтеп. Башкорт телендә дебат уеннары, асылташ дебат уеннары. Хәерле көн, һаумыгыз. Сәгать 3-тә башлайбыз дип һөйләшкәйнек. Хәзер сәгать 2 минут бар. Тагы ла халык йыеныр дип ышанабыз. Һәм яйлап башлап китербез. Һез алдан ук үзегезнең сорауларыгызны әзерләй тора аласыгыз. Гомумән дебат уеннарына кагылышлы ничек гомумән сорауларыгыз күп дип ышанам. Бәлки кемдердер тәҗрибәһе бардыр, уйнагандары ла бардыр. Шуңа күрә ниндидер нюанстар килеп чыкка, шулай ук сорарга мөмкин. Тагы ла 1 минут бар сәгать 3-кә тиклем һәм без яйлап башларбыз. Презентация Instagram'da юк. Instagram'га гомумән биреп булманы. Әмма бәйләнештә селтәрендә, Facebook'та һәм YouTube'та презентация бар һәм күренә. Хәзер. Хәзер презентация сыгасак.
яхшы ишетеләләр дип ышанам һәм күренә. Ял көне булуга карамастан, шундай эш менән булып утырабыз. Тағы ла кемдер килде плюстар ебәрергә мөмкин, әгәр дә һез бында булһагыз. Мөмкин түгел, кәрәк. Гомумән кемдер барлыгын белер өчен. Яхшы ишетеләме? Барыһы ла күренәме? Күренә, ишетелә дип язалар, улайһа башларга мөмкин. Гомумән, без башкорт телендә Асылташ бренды астында дебат уеннарын үткәрү менән шөгыльләнәбез. Асылташ, янәһе лә ул аңлавыгызча урыс телендә самородок, яшьләр араһында иң әүдем теләгән яшь кеше, ул әле мәгъдән һәм дә ул тул кимәлдә ысын Асылташка әйләнә ала. Һәм дә инде тап ошо бренд астында шул проекттарның береһе ул дебат уеннары башкорт телендә. Назгөл Галиева гомумән проектның кураторы, шулай ук фондның белгесе, һәм дә инде 2018 елдан әүдем эшләп килә. Күп кенә еңүләргә лаек булды һәм бүген республика кимәлендә, мәктәптәрдә үтә язгыһын гына башланырга тиеш инде. Шундай хәл булуга күрә ул үтә алманы әлегә, шуңа дистанцион рәвештә гомумән без һезгә уның нескәлектәре тураһында һөйләп үтәргә булдык. Гомумән дебат уеннары дигәч тә беренче ассоциация һезнең ниндәй килә? Янәһе лә ул да дебат уеннары, ул бәхәс, ул ниндәй дә булһа күз алдыгызга Жириновский килеп басалыр дип уйлайм, кемдердер ул кемдердер уны талаш дип күрә, бер кеше бер-бере менән талаша, һәм дә инде гомумән шундайрак ассоциация, янәһе лә һүз көрәштерү. Әлбиттә, буның ниндәйдер кимәлдә шулай ук дөрес, әмма дебат уены унан гына тормай, ул гомумән без һөйләгән дебат уеннары, ул яшьләрнең критик фикер йөрөтүгә юнәлтелгән һәм гомумән ниндәйдер үзенең уйларын, фикерләрен матур итеп яңгырата белүгә юнәлтелгән һәм дә гомумән җәмгыять алдында, публика алдында матур итеп сыгыш, сифатлы, матур итеп сыгыш яһау өчен эшләнгән проект. Һәм дә инде дебаты, без һөйләгән дебат уеннары, ул парламент дебат уеннары, ул күптән бөтен дөньяла хатта зур чемпионаттар узгарлауның буенча, һәм ул гомумән нимәннән тора дигән һорау килеп туа. Өч төп нигезе бар дип әйтәйек, ул да иһә тәфсиратта гына speech, ягъни башкорт телендә телмәр. Һинең дебат уеннарында телмәреңә карап, жюри, баһалау комиссияһы, әлбиттә инде аудитория гомумән һинең телмәреңде тыңлай һәм дә телмәреңә карап һиңа баһа бирә. Икенчедән инде һинең аргументларың яки башкортса әйтһәк, дәлилләрең, һин ниндәй дәлилләр килтерәһең, улар нимәгә нигеҙләнгән, статистик мәгълүматтар бармы, ниндәй сығанаҡтарға таяна, һәм аргументтарҙы, әлбиттә, улар итбат итерлек булырға тейеш. Һин һөйләгән тезис буйынса ниндәйҙер теманы әйтһәң, мисалдар шулай ҡарап үтеп китербеҙ. Ягъни аргумент килтергәндә һин мотлаҡ рәүештә ул нимәгәлер таянып
ниндәйдер сыганакка, ниндәйдер дөйем билдәле булган мәгълүматка таянып килтерергә тиешсең. Һәм дә инде роль. Дебат уендарында һәрбер уенсының үзенең роле була. Ул да яһа һин әгәр дә шул рольгә инһәң, дебат уенының гомумән кагыйдәләрен һәм дә инде уенның ритмын һаклап калып аласаксың. Һәм роль дигәндә, мәсәлән, әгәр дә һиңә ярәбә буенча, ягъни жребий дип әйтәйек, буенча һиңә хөкүмәт ягы эләкте икән, ә инде дөйем уенда ике як бар, берәү хөкүмәт ягы һәм икенчесе инде оппозиция ягы, ягъни каршы сыгучылар дип без башкорт телендә аларда әйтәбез. Һәм һиңә хөкүмәт ягы эләкте лә, һин бирелгән тема буенча, мәсәлән, югары белем бирүде хатын-кызларга тыярга дигән тема булды ди. Һин хөкүмәт ягында булһаң, һин тик шул тема буенча гына чыгыш ясарга тиешсең. Һәм бу теманы читкә китәргә ярамый. Әгәр дә читкә китһәң һәм инде оппозиция яки каршы сыгучылар белән килешһәң, демәк һин уенда еңелүче дип саналасың шунда ук. Чөнки һинең төп максат монда ошо бирелгән роль аша үзеңне гомумән үзеңнең фикереңне шундай фикер тупларга ла, шуны исбат итәргә тырышырга. Һинең шәхсән караштарың әлбәттә аерылуы мөмкин, шәхси фикерләрең буның буенча, әмма һинең төп максат тап ошо бирелгән роль рамкаларында ошо фикерде алып киткәргә һәм дә инде дәлилләр китереп, уны исбат итәргә. Терминнарга килгәндә, менә шулай сайтта күрәбез, ул дебат уеннары, кемдер Инстаграмда утыра күрмәй. Дебат уеннары ул, ягъни структуралы, махсус җәмгыять, публика алдында уйнаучылар арасында ниндәйдер тема буенча фикерләр менән алышу. Ул тема әлбәттә инде актуаль булырга тиеш бүгенге көндә һәм башка шундай нюанслары бар. Һәм дә инде терминнарга килгәндә шулай кейс бар. Ягъни сыгыш яһаган команда, дебат уеннары ул командалы уен, бер командала 2 кеше, уның турында шулай без тагыла һөйләшәсәкбез. Һәрбер команда үзенең кейсын тәкъдим итә. Ягъни ошо бирелгән темага карата үзенең материалын, кыскасы анализын һәм дә инде ошо уен вакытында һин бу проблеманы ничек хәл итәсәксең? Бу кейс менән. Бу кейсты килтергән вакытта дөньяда һуңынан ниндәй яхшы үзгәрешләр булырга тиеш? Кейс гомумән һинең командаңның позицияһын асып чыгара һәм дә инде һинең барлык аргументларың да шунда ук сагыла командаңның. Һәм дә инде законопроект дип әйтәйек, гомумән дебат уеннары ул законнарга бәйле, парламентка бәйле, шуңа күрә лә философия законопроекта дигән термин бар шулай ук. Ул гомумән шул проблемага карата, безнең тезиска карата дөйем караш ничек формалашкан һәм дә инде һез гомумән бу законопроектка үдәге тәкъдим иткән кейска ышанычыгызды күрһәтә. Ул исем өчен генә түгел, ә ниндәйдер бер мәгънәви алымы, төшенсәһе булырга тиеш һәм шул мәгънәһен, фәтваһын гомумән сагылдырып үтеп китәһегез. Ягъни 3 терминды без яңа күзендә тоттык. Ул дебаты, үзе нимә ул? Команда, һәрбер команда кейс тәкъдим итә һәм дә инде һәрбер команда үзенең фәлсәфә ул законопроектка карата дөйем карашы һәм фәтваһы дип әйтәйек. Һез һөйләгән һүзләрегезнең, һез әйткән фикерләрегезнең гомумән фәлсәфәһен яңгыратырга, ышандырырлык иткән, яңгыратыр кирәк дип әйтәйек. Артабан киткәндә, дебат уеннарында сыгыш яһаганда командалар мотлак рәвештә әгәр дә ниндәйдер бер терминнарны кулланалар икән, уларга аныклык биреп үтәргә тиештәр. Ягъни гомумән асыклап ниндәйдер бер кыен специфик терминнар кулланылһа, әгәр дә безнең тема, мәсәлән, мәгариф өлкәһендә барһа яки юриспруденция, медицина өлкәһендә барһа, безнең катнашучылар ниндәйдер специфик терминнар куллануы мөмкин. Шуңа күрә лә бу терминнарны без акыллы булып күренер өчен кулланмайбыз, инде әгәр уларны кулланабыз икән, без уларның мәгънәһен аңларга тиешбез һәм дә инде уен вакытында асыклап үтеп китәргә. Әгәр дә һез ни бары тик үзегезне белем кимәлен
күбрәк яхшырак дип күрһәтеп маташһагыз, шулай итеп уйнаһагыз, был инде судья яки баһалау комиссияһы буны игътибар уңына тотып, уңа һеҙгә шул термин буйынса һорау биреүе мөмкин. Шуңа күрә лә бында бик ипләп уйнар кәрәк дип әйтәйек. Һәм дә инде тезис, ягъни дебат уйындарына әҙерләнгән ваҡытта һеҙҙең алдан материал булмаясаҡ, ниндәйҙер бер әҙер, һеҙгә 15 минут ваҡыт биреләсәк, һәм шул ваҡыт эсендә һеҙ темаға ҡарата үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе, кейс, законопроектығыҙҙы формалаштырып бирергә тейеш буласаҡһығыҙ. Йәғни һеҙҙең материалығыҙ булмағанға күрә күп фекерҙәр килеп тыуа, шулай уҡ әйтәйек, төрлө темаға ҡарата, һәм дә инде шул фекерҙәрҙе тезис формаһында ғына ҡыҫҡаса яҙып үтеп китергә лә һуңынан сығыш яһағанда асыҡлау мөмкинселеге һеҙгә килеп сығасаҡ. Йәғни тезисҡа килгәндә ул ҡыҫҡаса фекерҙәрҙе алдан яҙып үтеп китеп, һуңынан шуларҙы матур итеп асыҡлау белер кәрәк. Дебат уйындарында тезис менән ҡуллана белеү бик яҡшы һәләт һәм ныҡ кәрәкле һәләт. Артабан дебат уйындарының үҙендә аргументация. Төп дәлил, тип әйтәйек, төп нигеҙ дебат уйындарының ул һеҙҙең аргументтар килтерә белеүегеҙ. Йәғни ул аргументтарҙы һеҙ нисек төҙөйһөгөҙ? Бында ошондай ҡағиҙә бар, бына слайдта күрәһегеҙ. Йәғни беренсе, һеҙ ниндәйҙер темаға ҡарата, шулай мәғариф темаһына ҡарата тезистарҙы барлап үтәһегеҙ, команда, үҙегеҙҙең иптәшегеҙ менән бергә командағыҙҙа. Ул темаға ҡарата, мәҫәлән, мәғарифҡа ҡарата уҡыусыларҙың ҡарашы, уҡытыусыларҙың, эшҡыуарҙар, бәлки ниндәйҙер йоғонтоһо барҙыр, дәүләт ғөмүмән быға ҡарата ниндәй проекттар башҡара, шәхсән үҙегеҙҙең ғаилә яғынан белем биреүҙе өйҙә алып барырғамы, әллә бына бөгөнгө көндә актуаль өйҙән алып барһа һөҙөмтәлерәк буламы, әллә офлайн уҡығанда яҡшыраҡмы? Шул күп фекерҙәр әлбиттә тыуасаҡ бының буйынса, һәм дә инде барыһын да яҙып үтергә кәрәк, һәм дә инде яҙып үтеп, һуңынан инде киләһе һорауҙарға яуап бирәһегеҙ. Ни өсөн был фекер ысынбарлыҡҡа тура килә, йәғни рус телендә почему это правда. Икенсе һорау, йәғни ул ни өсөн был бөгөнгө көндә мөһим? Мин әйткән тема, мәҫәлән, мин әйткән тезис йәки аргумент, уның аудиторияға күпме? Һәр бер аудиторияның, мәҫәлән, аргументҡа ҡарата фекерҙәштәр була тип әйтәйек. Ана, мәҫәлән, әгәр дә беҙ ябай ғына миҫал, эт менән бесәйҙәр тураһында һүҙ алып барабыҙ икән, эт, бесәйҙәр күп ғаиләләрҙә бар, күп балалар, йәштәр ғөмүмән уларҙы ярата, һөйөү белдерә, һәм дә инде был эт менән бесәйҙәргә ҡағылышлы аргумент, уның фекерҙәштәре, бының менән килешеүсе кешеләр дә күберәк буласаҡ. Әгәр дә инде беҙ, мәҫәлән, терпеләр тураһында һүҙ алып барһаҡ, терпеләрҙең йәки кактустар тураһында, кактус яратыусылар тураһында һүҙ алып барһаҡ, бының был темалар буйынса беҙ күп кешеләрҙе таба алмаясаҡбыҙ, кем бының менән килешер. Сөнки уның кактус яратыусылар бесәй менән эттәрҙе һөйөүселәргә ҡарағанда күпкә әҙерәк. Ябай ғына пример, шуға күрә лә ни өсөн был мөһим тигән һорауға яуап биргәндә, һеҙҙең аргументығыҙға, һеҙҙең темағыҙға нисәмә кеше баһалама кимәлдә һеҙҙең яҡлы булыр икән, әгәр ҙә ошо тема буйынса һөйләһәгеҙ. Кем һеҙҙең ҡиммәттәрегеҙҙе һеҙҙең менән бүлешә һәм кем өсөн был мөһим, шул һорауға яуап биреү кәрәк. Һәм дә инде анализ, ҡалған варианттарҙың анализын, йәғни һин аргументтар яҙып ултырған ваҡытта һинең оппоненттарың бар, оппоненттарың да һиңә ҡарата ниндәйҙер аргументтар төҙөп ултыра, һәм дә инде нисек һинең аргументтарыңды кире ҡағырға тигән уй фекерҙәр менән улар ҡараштырып ултыра. Һәм дә инде шул ваҡытта һеҙгә лә алдан фекер йөрөтә белер кәрәк. Әгәр дә мин ошондай аргументым булһа, миңә минең оппонент ниндәй һорау бирер икән? Әгәр дә мин шул бына өйҙә белем алыу яҡшыраҡ тип һөйләһәм, миңә ниндәй һорауҙар биреүе мөмкин? Мәҫәлән,
һеҙҙең аргументығыҙ өйҙә белем алыу яҡшыраҡ, сөнки был ғөмүмән уҡытыусы менән уҡыусы араһында бәлки тығыҙ бәйләнештер һәм башҡа шундай дәлилдәр килтерергә мөмкин. Әмдә инде һеҙҙең оппонентығыҙ әйтәсәк, мәҫәлән, ул үҙенең синыфташтары менән аралашмай, йәғни йәмғиәттә ул үҫешмәй был уҡыусы һәм шул ниндәйҙер коммуникацияларҙан мәхрүм ителгән тип һеҙгә ҡаршы аргумент килтереү мөмкин. Һеҙ шул аргументты нисек кире ҡағасаҡһығыҙ? Шуны турала алдан уйлап, шулай уҡ уны билдәләп барырға кәрәк. Быға, йәғни оппоненттың һорауҙарына әҙер булып сығырға дебат уйындары ваҡытында. Бының өсөн, әлбиттә, инде шулай уҡ ныҡлы фекер йөрөтөр кәрәк, ныҡлы тезистар билдәләп, төпкөл уйланыр кәрәк буласаҡ. Һәм артабан аргументтың маҡсаты ниндәй тигән һорау тора. Ул, әлбиттә, инде һеҙ килтергән резолюцияны ғөмүмән бөгөнгө яңғыраған теманы иҫбат итергә, үҙегеҙҙең яҡлы итеп, әгәр ҙә хөкүмәт икән, тимәк, һеҙ ыңғай ҡарашты иҫбат итергә тейешһегеҙ. Оппозиция йәки ҡаршы сығыусылар булһағыҙ, быға ҡаршы сығып иҫбат итергә кәрәк буласаҡ. Һәм унан тыш, үҙегеҙҙең оппонентығыҙҙың, йәғни ҡаршы команданың аргументтарын кире ҡағырға, уларҙа ниндәйҙер фекер йөрөтһә, һеҙ ул сығыш яһаған ваҡытта тыңлап ултыраһығыҙ, үҙегеҙҙә билдәләп, ҡағыҙығыҙҙа билдәләп ултыраһығыҙ ҙа, һуңынан уның аргументтарын кире ҡағырға әҙерләнәһегеҙ. Һәм дә инде ул килтергән резолюцияны, ул килтергән кейсты, уның законопроектын тип әйтәйек, ул да үҙенең законопроектына, үҙенең кейсына ниндәйҙер фәтүә, ниндәйҙер мәғәнә һала, һәм дә инде мәғәнәне кире ҡағып, үҙегеҙҙеке яҡшыраҡ икәнен иҫбат итергә тырышырға тейешле буласаҡһығыҙ. Телмәр, спич, уға килгәндә инде төп постулаттары нимәнән тора? Әлбиттә, инде тәү сиратта ул зал менән эш итеү. Йәғни, һеҙ үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе һөйләгән ваҡытта, үҙегеҙ өсөн һөйләмәйһегеҙ, жюри өсөн генә һөйләмәйһегеҙ, ә ғөмүмән дөйөм аудиторияла ултырған барлыҡ халыҡ өсөн, публика өсөн һөйләйһегеҙ. Йәғни, зал менән эш итә белер кәрәк. Уларға әҙерәк паузаға туҡталып, аудитория ултырған кешеләрҙең күҙҙәренә ҡарап, улар ғөмүмән нимә тураһында, һеҙҙе тыңлап ултыралармы, юҡмы икәнен белер өсөн. Һәм дә инде бәлки ҡайһы ваҡыт риторик һорауҙар ҙа биреп ебәреүе урынлы булыр. Һәм дә инде жест тип әйтәйек. Һеҙҙең, әгәр ҙә инде сығыш яһаған ваҡытта, әгәр ҙә алма тураһында һөйләгеҙ, алманы күрһәтһәгеҙ, сөнки һәр бер кеше үҙенсә ҡабул итә мәғлүмәтте, кемдер мәғлүмәтте визуаль формала, кемдер уға вербаль формала, шуға күрә лә жесттар шулай кәрәк. Һиңә ғөмүмән фекереңде һөйләгәндә, ҡулдарың менән күрһәткәндә, ошо кимәлдә, шаҡмаҡта тип әйтәйек, үҙебеҙҙең ғөмүмән кәңәш итәләр. Уның фекерҙәрҙе әйтергә, презентацияны кемдәр ҡарап ултыра, мине ҡул менән күрһәткәнде күрмәнеләр Инстаграмда, һуңынан ҡарарға мөмкинселек булыр шулай. Һәм дә инде тауыш, һеҙҙең тауышығыҙ, әлбиттә, ул ишетелергә тейеш. Аудиторияла иң артта ултырған кеше лә һеҙҙең тауышығыҙҙы ишетергә тейеш. Һәм үҙегеҙгә ышаныс кәрәк. Әгәр ҙә һеҙ, бына мәҫәлән, ниндәйҙер тема бирелде, ҡатын-ҡыҙҙарға юғары белемде биреүҙе тыйырға тигән фекер бирелде, ти. Һеҙ был темаға, әгәр ҙә һеҙ ҡатын-ҡыҙ булһағыҙ, бәлки түгел, был темаға ҡаршы сығаһығыҙ, әлбиттә инде. Һәм ошо ваҡытта нисек сығыш яһарға? Һеҙ әгәр ҙә үҙегеҙ шәхсән был темаға ҡаршы булһағыҙ да, нисек кенә булмаһын, һеҙ был теманы яҡлап сығыш яһарға тейешһегеҙ. Һәм дә инде ошо тема һөйләгән үҙегеҙҙең һүҙҙәрегеҙгә тулыһынса ышанып. Шул ваҡытта ғына һеҙгә аудиторияла ышанасаҡ, һәм дә инде ғөмүмән ултырған баһалау комиссияһына, йәғни үҙеңә ышаныс, ул бик кәрәкле постулат был дебат уйындарында. Һәм структура. Һинең фекерҙәрең структуралы булырға тейеш. Ғөмүмән телмәрҙән бутҡа яһарға кәрәкмәй, был ҙур хата буласаҡ. Йәғни, әгәр ҙә аудиторияға сыҡҡандан һуң, әлбиттә инде тәү сиратта таныштырып үтеп китергә,
таныштырып үтеп киткәндән соң, гомумән, һин ниндәй команда исеменнән сыгыш яһай икән, әгәр дә беренче тапкыр сыгыш яһай икән, бу аудитория, бу командалар белән танышуу ул бик шулай ук мөһим момент. Ниндәй тема буенча сыгыш яһайһың, һинең һөйләгән һүзләрең нимәнән, йөкмәткеһе нимәнән торасак, һәм дә инде һуңынан беренче аргумент, икенче, өченче аргумент һәм йомгаклау. Йомгаклагандан соң, әлбиттә инде хушлашып, матур гына итеп ултырырга, әгәр дә һорауларга җавап бирергә теләһәгез һәм гомумән һорауларга җавап бирергә лә мөмкин. Ул әлбиттә инде шәхсән һәркемнең үз карары. Культура, ягъни мәдәният. Һеҙ дебат уйындарын яңа вакытта, әлбиттә инде был уйын шул барлык этика нормаларында үтә, ягъни беркемде лә ниндәйҙер әрләү һүҙҙәре ҡулланмаҫҡа, һүгенмәҫкә, барыһын да шул дебат уйындарының мәҙәниәте рамкаларында бирергә һәм дә шулай уҡ шундай моменттар бар. Әгәр дә инде дебат уйындарында ҡул сапҡанда, бына беҙ спикерҙы исемен әйтәбеҙ икән, ҡул сапҡанда барыһы ла өҫтәлгә һуға. Шундайыраҡ тауыштар сыға ул ваҡытта. Һәм һуңына, әгәр дә инде һинең кемдереңдер сығышы оҡшамаһа, йәки нимәләр һине көйҙөрһә, һин йоҙроҡ менән өҫтәлгә һуғыу күрһәтә алаһың, үҙеңдең хистәреңде шулай уҡ сығара алаһың тип әйтәйек инде шундай формала. Әгәр дә инде һорауҙарың булһа, һин уң ҡулыңды миңә яуап бир тигән һымаҡ күтәрәһең дә, һулаҡай ҡулыңды елкәңә тотаһың. Йәғни был ҡайҙан килеп сыҡҡан? Дебат уйындары, парламент дебат уйындары ул Бөйөк Британияла тыуған лордтар уны уйнаған, Вестминстерское аббатствола, һәм дә инде лордтар ҡапыл һикереп торған ваҡытта уларҙың париктары төшөп китмәһен өсөн улар һулаҡай ҡулы менән париктарын тоторға булған да, һәм дә шундай форма әле лә һаҡланып ҡалған. Париктар юҡ, әммә был форма әле лә һаҡлана. Һәм регламентҡа килгәндә, һеҙҙең ваҡытығыҙ сикләнгән, һеҙ уйын ваҡытында ни бары тик 4 минут ваҡыт бирелә, йәғни шул ваҡыт арауығында һеҙ барлыҡ темаларҙы асырға тейешһегеҙ һәм дә инде ғөмүмән шул ваҡытҡа һыйырға кәрәк. Йәғни, әгәр дә һеҙ ваҡытты тулы рәүештә ҡулланмаһағыҙ, ул шулай уҡ жюри тарафынан, баһалама комиссия тарафынан һеҙҙең балдарығыҙҙы төшөрөү мөмкин, әлбиттә инде һәр кемдең сығышына ҡарап шулай уҡ бәйле. Әгәр дә инде ваҡыттан артыҡ сығып китһәгеҙ, 4 минуттан артыҡ һөйләп ташлаһағыҙ, унан әйткән һүҙҙәрегеҙ һеҙҙең шулай ҡабул ителмәйәсәк, шулай уҡ ваҡыт менән дөрөҫ ҡуллана белмәү критерияһына баһағыҙ төшәсәк. Шуға ошо барлыҡ постулаттарҙы үтәр кәрәк, йәғни ул зал менән эш итеү, жесттар, үҙеңдең тауышың барыһына ла барып еткереү, үҙеңә ышаныс, фекереңдең структураһы, мәҙәниәтте дебат уйындарының белергә, һорауҙар менән эш итеү, һәм дә инде регламент, ваҡыт менән эш итеү. Ролде беҙ әйтеп киттек инде, йәнәһе лә ул уйындың барлыҡ рамкаларын тыуҙыра, һәм дә инде уйындың формаһын билдәләй, һәм үҙенә күрә азарт өҫтәй, спорт ритмы тип әйтәйек, унда сәмлелек өҫтәй был уйынға, һәм дә инде әгәр дә инде ролдән сыҡһағыҙ, дебат уйындары үҙ ҡыҙығын юғалтасаҡ. Шуға күрә иң мөһим шарттарҙың береһе булып, ул дебат уйындарында ул тап ошо ролдәрҙә сыҡмай, ошо ролдәрҙе башҡарыу бик мөһим. Әгәр дә һиңә хөкүмәт роле эләкте икән, һин нисек кенә булмаһын, бирелгән тема буйынса килешергә тейешһең. Әгәр дә һиңә оппозиция роле эләкте икән, һин нисек кенә булмаһын, был оппозиция, йәғни ҡаршы сығыусылар яғынан темаға ҡарата тик ҡаршы ғына сығыш яһарға тейеш буласаҡһың. Хәҙер Инстаграмда ултырған беҙҙең ҡатнашсылар күрә алмай, хәҙер мин һеҙгә презентацияны ошайтып күрһәтәм. Уйын ваҡытын, уйын өҫтәле ғөмүмән ошондай формала сағыла. Йәғни беҙҙең судьялар ултыра, әйтәйек, мына хөкүмәт яғы күк төҫтә күрһәтелгән, һәм дә инде ҡыҙыл төҫтә ул оппозиция яғы, йәғни ҡаршы сығыусылар.
Был асылсы хөкүмәт, открывающее правительство, ягъни бында безнең премьер-министр һәм дә инде кызыл яктан каршы сыгучылар, был асылсы каршы сыгучылар, ягъни асылсы оппозиция. Уларның шулай ук лидеры бар һәм үзләренең урынбасарлары, премьер-министрның урынбасары һәм дә инде лидер оппозициянең шулай ук урынбасары бар. Әйткәндәй, тимәк, һез күрәһегез, бында был аерым бер команда, был аерым бер команда ябылсы хөкүмәт һәм дә инде бында шулай ук хәл. 4 команда бер уенда уйнай. Онан тыш хөкүмәттең вәкиле бар, каршы сыгучылар вәкиле, сәркәтип һәм 2 сәркәтип, 2 як командага ла, 2 як карашка ала. Был хөкүмәт, менә күрәһегез, 2 команда бер якта, бер яклы, һәм дә инде оппозиция шулай ук 2 команда. Улар бер команда, һәрбер команда калган 3 командага каршы уйнай. Ягъни был хөкүмәт дигәс тә, был 2 командалар бергә түгелдәр улар. Улар ничек кенә булмаһын, мәсәлән, ничек сагыла. Асылсы хөкүмәттең килтергән тезистары, килтергән аргументтары, кейстары булардыкына караганда яхшырак күренергә тиеш, уларның фикерләре, ягъни ябылсы хөкүмәткә карата яхшырак булырга тиеш, яхшы яңгырарга һәм дә инде ниндидер үзенчәлеге менән аерылып торырга тиешле буласак. Бында шулай ук хәл. Уен ничек үтә гомумән бында? Тәү чиратта уенда премьер-министр чыгыш яһай. Премьер-министр ул асылсы хөкүмәттең беренче спикеры һәм дә инде ул дебат уендарының рамкаларын билдәләй, бүгенге ниндәй тема тураһында һүз алып барыласагын әйтә һәм әйткәндәй, шулай премьер-министр дөйем уендың үзенә күрә рамкаларын куя ала. Ягъни ул нимәне аңлата? Ул ниндәй илдә барганын билдәләй ала был уендың. Хатта тәҗрибәле дебатерлар дип әйтәйек, уенды капыл тота килеп, икенче планеталарга күсерүләр мөмкин. Шундай нюанстар да була. Ягъни премьер-министр, асылсы хөкүмәт тулысынча уенды башында ук кирегә үзгәртеп җибәрү мөмкинлеге бар. Һәм калган командаларга, калган оппонентларга буга тиз рәвештә был шарттарга ничек кенә булмаһа ла яраклашырга туры киләсәк. Премьер-министрдан һуң лидер оппозиция чыгыш яһай. Ягъни лидер оппозиция премьер-министрның аргументтарын, уның фикерләренә каршы аргументтар килтерә һәм дә инде үзенең кейсын, үзенең ниндидер үзенчәлекле законопроектын тәкъдим итә, темага карата. Унан һуң асылсы хөкүмәттең икенче спикеры, янәһә премьер-министрның урынбасары чыгыш яһай һәм дә инде лидер оппозициянең аның фикерләрен кире кагып, янәһә көчсез аргументтарын табып, уны билдәләп утырып, үзендә гына шуның буенча чыгыш яһай һәм дә инде кире премьер-министрның үзенә күрә яхшылыгын дип әйтәйек, ниндидер фикерне үзенең ягына алып чыгарга тиеш. Аудиторияның фикерен, судьяларның фикерен, линияның кире үзенә тоткарга кирәк буласак уга. Һәм дә инде артабан лидер оппозициянең урынбасары, ул да яңа аргументтар килтерә, премьер-министрның урынбасарының аргументтарын кире кага һәм дә инде үзенең ягына кире фикерде тартып алырга тиешле буласак. Һәм шундай рәвештә артабан вәкилләр чыгыш яһай, асылсы, ябылсы хөкүмәттең һәм дә инде сәркәтиптең үзенчәлеге бар. Нимәле әйтәйек, сәркәтиптәр дөйем уендың һөдемтәһенә йомгаклап куя инде уенды. Ягъни, әгәр дә инде хөкүмәт ягына чыгыш яһаган сәркәтип ул нимә тураһында һүз алып барасак, ничек хөкүмәттең фикерләре яхшырак булды, ничек хөкүмәттең аргументтары урынлырак һәм дә инде
тормышка ашырып була, шуның буенча фикер йөртәсәк, һәм инде каршы сыгышулар, ягъни оппозиция сәркәтипе киреһенчә, ничек каршы сыгышуларның әйткән сүзләре, баһалама кимәлдә аргументлары яхшырак булды, инде ул хөкүмәттең шулай көчсез яктарын табып кире кагарга маташты. Әмма яңа аргументлар ул килтермәй. Яңа аргументлар килтергән мәлдә лә ул берничек тә жюри тарафынан, баһалама комиссия тарафынан күн уңында тотылмаячак. Ягъни мына дөйем алганда асослы хөкүмәт беренче премьер-министр чыгыш яһай, үзенең телмәрендә ул дебаттың предметін, ягъни нимә турында уйлап барганын әйтә, һәм дә инде теманы ачыклап үтеп китә үзенең тарафына, һәм дә инде үзенең кейсын тәкъдим итә. Ул премьер-министр беренче чыгыш яһаганга күрә, ул беркемнең дә аргументларын кире какмай. Инде уның урынбасары киреһенчә, урыс телендә восстановить линию правительства, опровергнуть аргументы лидера оппозиции, һәм дә инде үзенең яңа аргументларын килтерергә тейеш буласак хөкүмәт тарафынан. Лидер оппозиция шулай ук хәл премьер-министрына охшаган, әмма ул премьер-министрның кейсын кире кага, үзенең аргументларын килтерә, һәм дә инде уның урынбасары шундай эш менән булышып ултыра дип әйтәйек. Ябысы хөкүмәт вәкилләре, ягъни үзенең яңа аргумент килтерә, яңа кейс, бул гомумән икенче команда, беренче командадан айрыла, ягъни асослы хөкүмәттән, һәм уның фикере, уның тәкъдим иткән аргументлары ул күпкә айрылып торырга тиеш, сагыштырма рәвештә. Һәм ябылса оппозициянын шундай ук хәл, һәм уның әйткән шулай ук фикерләре, инде уларның аргументлары асылсы оппозиция тарафынан да айрылырга тиеш буласак. Һәм сәркәтиптәр әйтеп үтеп китте инде, гомумән улар судьяларның, аудиторияның фикерен үзенең ягына тартып алырга тиеш, үзенең йомгаклау һәләте менән. Уенга әзерләнгәндә гомумән ничек әзерләнәләр? Тема 15 минут алдан билдәле буласак, ягъни 15 минут һеҙ теманы белмәй киләһегеҙ уйынға, һәм дә инде уйын башланыр алдынан һеҙгә ул яңғыратыласак та, һеҙ 15 минут уға әҙерләнергә мөмкинселегеҙ буласак. Һеҙ был теманы дөйөм командағыҙ менән анализлайһығыҙ, һәр бер һүҙҙе тип интерпретацияһын сағылдыраһығыҙ, үҙегеҙ тарафығыҙ, үҙегеҙҙең командағыҙ тарафынан мөмкин тиклем күберәк аргументтар яҙып сығаһығыҙ, тезис формала әлбиттә, һәм дә инде шул тезистарҙан иң һөҙөмтәле, иң яҡшы аргументтарҙы билдәләп үтәһегеҙ. Ягъни 3-5 аргументты артабан асыҡлау өсөн үҙегеҙгә алаһығыҙ, һәм дә инде шул 3-5 аргумент буйынса һуңынан сығыш әҙерләйһегеҙ. Уларға ҡарата һорауҙар бирәһегеҙ, нисек уларҙы һеҙҙең оппоненттарығыҙ кире ҡаға алыр икән, һәм дә инде ғөмүмән үҙегеҙҙең сығышығыҙҙы билдәләргә тейешһегеҙ. Градация һәм релевантность тигән термин бар. Ул да иһә һеҙ нисек теманан ситкә китергә тейеш түгел. Әгәр ҙә беҙ уны мәғариф тураһында фекер йөрөтәбеҙ икән, беҙ шулай дәүләткә ҡарата ла, министрлыҡҡа ҡарата ла күп кенә китә алабыҙ. Туризм тураһында фекер йөрөтһәк, мәҫәлән, экологияға ҡарата фекерҙәр күп буласаҡ, бизнесҡа ҡарата, урында йәшәгән кешеләр буйынса, ғөмүмән социаль иҡтисади ниндәйҙер шарттарға ҡарата фекерҙәр күп буласаҡ, һәм шул ваҡытта һеҙ теманан ситкә ныҡ тайпылырға тейеш түгелһегеҙ. Шуға күрә лә бында сиктәрҙе белер кәрәк. Һеҙ туризм тураһында һөйләп тороп, нисектер ҡапыл ғына экологияға ныҡ тайпылып китергә тейеш түгелһегеҙ. Ягъни бөгөнгө көндә темала уйында туризм темаһын билдәләбеҙ икән, һеҙ тулы рәүештә шул туризм буйынса ғына сығыш яһарға кәрәк буласаҡ, ныҡ ситкә тайпылмайынса. Дөйөм алғанда ошо һәм
Дөйем алганда теориялы ошо, әмма уен әйткәндәй нык практикала гомумән икенче нык айырыла. Дебат уендарында яхшы уйнар өчен һәм дә инде уйнай белер өчен күп тапкыр уны уйнап карар кирәк, берничә тапкыр эксперименталь рәвештә һез үзегезнең үдегездә берничә тапкыр уйнап карарга тиешсез, әгәр дә оештырырга булсагыз. Чөнки нюанслар бик күп диярлек, әмма бу уен шулай ук әйтеп үтмешләй сәм өстәй, нык сәмле уен, азартлы уен, үзеңнең фикереңне дөрес яңгырата белүгә бик яхшы инструмент, һәм дә инде критик фикер йөртүгә яхшы инструмент. Һәм дебат уеннары вакытында гомумән һез дөйем белем кимәлегезне билдәләйсегез, төрле сыганактарга мөрәҗәгать итәһегез, анализларга өйрәнәгез, һәм дә инде шул яктан бу дебат уеннары бик шәп дип әйтергә була. Һәм тагы ла нимәне әйтеп үтеп китергәрәк, төрле инструменттар бар дебат уеннарын үткәргәндә. Ягъни, мәсәлән, әзерләнер алдыннан теге разминка өчен һез ошондайрак уен уйнай аласыз, ягъни бер тема тәкъдим итәһегез дә, аудиторияга кешеләр тора дип әйтәйек, һәм дә инде темалар упражнение Джеффа дип атала бу. Мәсәлән, Башкортстанның баш калаһын Урал аръягына күчерергә дигән тема тәкъдим ителде. Кемдер бу тема менән килешә, кемдер ыңгай карашлы бу темага, улар уң якка китә, кемдер бу тема менән килешмәй, каршы улар сул якка китә. Һәм дә инде ике якка китә, кемдер гомумән каякка барырга белмәй, уртага торып калалар. Һәм мәсәлән, уң якта кешеләр күбрәк ди, бу тема менән килешүсе Башкортстанның баш калаһын Урал аръягына күчерү дигән темага, һәм дә инде улар аргументларын һезгә һөйләй башлай. Ни өчен буны күчерһәң яхшы була? Бындай бернинди структура кирәкмәй, бу ирекле формала, разминка, шуңа күрә лә үзенең фикерләрен әйтә башлай. Һәм уларның максаты үзләренең фикерләре менән, үзләренең әйткән һүзләре менән каршы торган кешеләрне, ягъни улар кемдер буның менән килешмәй, үзенә кире ялеп итеп алырга. Инде каршы торган яктагы безнең катнашучылар, улар киресенчә, ни өчен Башкортстанның баш калаһын Урал аръягына күчермәү кирәкме, шуның буенча аргументлар китерә, һәм дә инде уларның максаты калган торган кешеләрне, калган торган үзләренең уендагы катнашучыларны үзләренең ягына кире тартып алырга. Һәм бу бик яхшы инструмент ул яктан. Һез бу инструментты башлангыч дебат уеннарын башлангыч вакытында бик файдалы, һәм дә инде яйлап, әгәр дә еш уйнасагыз, бәлки башкорт теле әдәбияты дәресләрендә бу шулай ук яхшы дебат уеннарына яхшы катнашучыларны әзерләйсәк. Чөнки менә шунда ирекле формула хәтта чиратта үзегезнең фикерләрегезне әйтергә, төрле аргументтар китерергә өйрәнәсәксез. Һәм уннан тыш мобиль кушымта бар, махсус рәвештә ул аргумент дип атала, мутлак рәвештә телефоныгызга куеп алыгыз, уйнап карагыз. Монда ла уны шулай ук класста ла уйнарга була, ике кешеләр уйный ала, күп компаниялар уйный ала, гомумән кешеләр саны анда күпме булса ла уйнарга мөмкин. Монда шулай төрле темалар бирелгән, шул тема буенча үзегезнең 1 минут эчендә фикерегезне яңгыратасыз, һәм дә инде барыгыз тыңлай, аннан аноним хайлау үткәреп, еңүсене билдәләргә мөмкин. Бу да шулай разминка өчен бик шәп инструмент. Әйткәндәй, менә мин алдан югырып әйтәм дип әйтә. Бу уенның тиз арада башкорт телендә лә версияһын сыгасак. Шуңа күрә әлегә урыс телендә, әмма башкорт телендә версияһын шулай без көтәбез. Уннан тыш, илһамланыр өчен, ничек мисаллар карар өчен урыс телендә озвучка, урыс телендә тавышландырылган Америка фильмы бар, большие спорщики дип атала, гомумән бу дебат уеннары ул Европала, Америкала касандыр көрәш, ниндидер көрәш формасында сагылган, ул халыктың сәяси төрле моменттары бик күп. Әгәр дә шул фильмда карагыз, большие спорщики, шулай ук бик кызыклы моменттарны үзегезгә билдәлә
куя аласакыгына көрө бул фильм илһамландыргыс, нисек дебат оюндары кишилердин хукуктарын яклауга йөнелтилген һәм башка ушундай моменттарды асыклай. Гомумән дүйүм алганда теорияла ошо, әмма практика вакытында улар бик нык ушундай хоролор көп тубасак, нисек дөрүс тагыла теманы билдирерге, нисек аргументтар келтирерге, чөнки практикалар барыгыла экинчи төрлүү болсак һәм айрылып көп нерсе. Буның өчен әлбәттә инде аргументтар килтерүү өчен билим керек, мәгълүмат керек, китаптар, төрле сыгынактарга мөрәҗәгать итү һәм үзеңнең фикереңде шул дөйемләштереп, анализлап, аларды yetkерә белү бик мөһим. Һәм дебат оюнун уйнаган вакытта шундай хаталар китә дип әйтәйек. Тәү сиратта катнашучылар сыгалар да, улар үзләренең ни өчен яхшы ябай гына формала аргументтар килтерәләр, ягъни примитив формалар дип уны әйтәйек. Шул яхшы, теге яхшы, буны насар, тегене насар. Ягъни бер һөйләм менән генә сикләнәләр һәм бул бик кирәкле сифат түгел дебат оюндарында. Әгәр дебат оюндарында кемнедер яхшы кимәлдә һөйләй башлана икән, яхшы дип әйтеп китте икән, сифаттарды куллана икән, һин уларда асыкларга тиешең. Ни өчен, менә мәсәлән, Башкортстанда туризмды үстерү ул яхшы. Ни өчен без аны үстерергә тиешбез? Монда мисал итеп, ул эшкуар акса ягынан, ягъни икътисад ягынан бер баһалай алабыз. Күпме кеше килә елына, күпме кеше мәсәлән Шүлгән ташка елына бара һәм бер янда бәлки ял итә. Бул гомумән безнең икътисадка нисек тәэсир итә? Әлбәттә проблема яктары ла бар, экологиягә карата буның тәэсире нисек һәм бунан туристлардан күпме субсар кара, буның буенча статистика бармы гомумән һәм статистика булган осракта уны һез нисек яңгыратып китәсәксез артабан, нисек бул хәлдә яхшыртырга һәм шундай махсус кейс тәкъдим итәргә тиеш буласаксыз. Ягъни төрле яктан баһалап үтеп китәргә кирәк һәм нык сифаттар менән кулланырга түгел, ә инде аргументларны ныклы итеп асырга, уларды киңәйтергә дигән максат тора. Монда шәхсән үзегезнең фикерегезне генә яңгыратмайсыз, төрле матбугат, дәүләт сыгынактарына таянаһыгыз, уларның фикерләрен яңгыратаһыгыз, ябай халыктың фикерләре бәлки һезнең тарафта булһа, уларды яңгыратырга тырышасыз һәм шундай төпле генә анализ менән дебат оюндарын уйнарга мөмкинлек буласак. Артабан шулай ук ябай гына формала тагыла мисал итеп килтерә алам. YouTube'та дебат оюндарының мисалдарын карай аласыз. Парламентский дебаты дип язһагыз яки британская форма парламентских дебатов дип язһагыз, улар килеп сыга, уларны барыһын да карай аласыз. Нисек кешеләр, студентлар уйнайдар, нисек бер-берсе менән фикерләре менән алышалар һәм дә инде дөйем баһалама берип шуга таяна аласыз мисал формалап. Һәм әлегә ошо, әгәр дә хороларыгыз булһа, һезләрне бирә аласыз дебат оюндарына карата. Хоролдар бармы? Дөйем кимәлдә барлык серләрне асырга тырыштым. Әгәр дә карантин бетһә, тирала безнең уй пландар бар, мәктәптәргә, районнарга дебат оюндары менән сыгырга планда түгел, гомумән без планлаштыргайнык, әмма менә шундай хәл килеп сыкканга күрә, бүгенге көндә туктатып торырга туры килде. Чөнки укучылар әле дистанцион рәвештә белем ала. Башкортстанда гына түгел, хәтта сит өлкәләрдә лә план коргайнык, әмма әлегә килеп сыкмай. Нисек кенә булмаһа, барыбер тормышка ашырасакбыз, әмма шундай киләсәктә һәрбер мәктәптә диярлек бүгенге көндә республикалы һәрбер
Уку йорттарында әгәр дә башкорт телендә дебат клубтары барлыкка килһә, был бик яхшы тәҗрибә, гомумән мисал булырны, сөнки был уендар әйтеп үтмешләр инде, фикерде еткерә белү, үстерүгә һәм дә инде гомумән күп һәләтләрне үстерүгә сәбәпсе булып тора. Һәм укучыларга был шулай ук бик мөһим һәм кәрәк. Бүгенге шундай осорда цифр дөньяһына үзеңнең белемнәреңне туплап, уларны yetkерә белү ул мөһим. Шуңа күрә лә әгәр дә һезнең мәктәбегездә, мәсәлән, яки дәресегездә укытучылар карап утырһа, үткәрергә теләһәгез, без үзебезнең яктан да ярдәм итәргә әзербез. Төрле консультацион кагыйдәләрне аңлатырга, бәлки мөмкинчелек булһа, үзебездә килеп үткәрешергә һәм дә инде гомумән безгә ошондай дебат клубтары кәрәк. Бунда күп осракта урындагы кешеләрнең кибете, урындагы укучыларның әүдемлеге бик мөһим. Чөнки тап улардан был уенның сифаты тора, был уенның артабан үсеше, дебат клубтарының үсеше һездән тора. Буны әгәр дә инде тормышка ашырып ебәрһәк, бик яхшы тәҗрибә булачак. Әгәр дә инде үдегез был уенга инеп китһәгез, һуңыннан аерыла алмаячаксыз һәм дә инде бик шундай яхшы үзгәрештәр, сифатлы үзгәрештәр кичерерсегез дип ышанабыз. Әгәр дә инде һораудар булмаһа, әлегә ошуның менән тамам. Бында караганыгыз өчен зур рәхмәт. Һораудар әлегә юк. Һораудар буенча гомумән мөрәҗәгать итәргә була Башкорт телен һаклау мөхтәре фонды яки бәйләнештә селтәрендә ВКонтакте, Facebook, Instagram. Мин Байрас Азаматов, шулай ук таба аласыз барлык социаль селтәрләрдә. Һәр вакыт мөрәҗәгать итә аласыз. Зур рәхмәт.